Lakha ke thom Chinthong constituency mini stadium kasai oi. All Party Hills Leader Conference pen Duar Amla constituency along Seki Kipia Mai ke Dengpon. Kardom pini prime time berta long pen nigi Samir Paliti Mungpi non bertang ton pen Arjupanik tha. Chinthong MAC arlo Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong arlo tami anso se sports pachi hungnang pathua sonson patheklo nang pura pinang an constituency along mini stadium indoor stadium open stage of Harman mesen pen piponlo bonta Chinthong along ki sai ki kremkri pangkri ponvia sonsi thekponlong. Lasonsi Chinthong constituency arlota upper Chinthong rank Sibona Klam Umla Pharalong mini stadium aphan Cape Corona aphan Pilo Lasi Laso adim Klembo Mahot Kibangji Aprangki Mesenadim football basketball ason pathulong popusi Pinang an Ariso ejangatum aning karong chonpro anlo Ningkan Surihinira Krenar Kepen Surihinira Inkoraisian Pleng Dera Pita Kapathuji Aklam Phan Harlong Sangti Gujal Lasonsi Nonputa Pangthirthe Lapen patangti si kitang lopu hokpondet lo mentulo kapatangji lang kithigidingatum contract abang phu kaselamatum jongsi lapuson klempon pulote kosonsi kachingthur ponpo prabjin pen ringsibon pathua klamalong nang patang nang pu jongsi nang patangti pulote ratatum pen kopiapot lopu arjupon nang kokpuputa pachini Chinthong pen dorsing terang Karbi Daily News. All Party Hills Leaders Conference Ratcharia Songpen Duar Amla constituency along Songjapo Songjapia Tumaphan Seki Kipia Mai ke Dengpon. Duar Amla constituency along MLA election tangget penapi anparta non kivang jilang MAC election apanta bang pharo sosi asongjapo asongjapia tumphan Seki Kipi bibom tangno an sosi jipang tang nang jilang bupen angtong inti kathar penta ki claim kedam nang jibidi sore an sitami Than pare, than chipare pon rinti. Lapusonalong angtong inti katharta. Chitong luna jok, Duar Amla constituency, ari soy jagatum sitami, aning chiparong rinti. Lapen, bangso along aluhi sarpo, angtong inti pen lamjay pon ki. APHLC asongatum ki, hemprek aparman ki, kaiki lakle, mate, sangsi. Hemprek long litik nitum sangsi puta, jaipon. Dongkamukam pen dikanto terang, Karbi Daily News. Nige ni pahini do, atum hesi tum MLA election of Harman vote ke joglang tapi ni dak hini pena bangke pini ke dak Duar Amla constituency long bangke songja po mai pini chipasi indak leaders doan songja doan bangke pia songja po songja pi doan ke chetong pet lo pini dak mai ke doang thek bangke la hello APHLC atau makachi song ke lakli tapen sangsi pula bang so birta ke dak Duar Amla constituency pensi pini pace tak pon lo lapen asitin constituency dak Karbi Anglong lo kitu anatum sistem lakle lang pen klempon bompo lapen pini dak APHLC labang so leaders meet mat dak sonja po mailong kacethan kacimumun ke la hello nona bangke wrong group are lo hala nang kacini dundia tum dolang putum cini lo posera tum ban kopuson si kapacini jima than varet po Cini net tiket than varet po la pen chunche tik la ke claim varet po la pen MAC election ke la ke high vek nang pupusi anutina bang tuan ning alota meke karpe melo la pen la so ke mang dak Karbi Anglong alo ke council voter list along ke chairman ing than tik la pen long le potang than tik la pen la boreng avar sai la ing long so tum khan panung kupen la ke che tum ki pilai hui bang la hai hui akamat tha ot bang ke la ke klar tik cham et tik ing ti et tik ke la bang so song ke la ke ka song king ton telo la so ove kimi tu man ninga ru la so me ke kar ke the dung dolang a jha ka tumang pulo APHLC song ke la ke MLA election le ke remno protang te ki judlo pu re la ke judje kupuson ki jud po athema asong songja po songja pi anu tin an ninga ro so me ke kar ke dolang la sila so la ke akemang chunche tik la ke che song bompo mo akemang chun der fikira so song akenang ta vidat poke ake mangke chunlo Karbi ke inglong so ke tum jong se reng dok reng ni pen dolong lo protang te la so song ake nang ma sebe delo titta la so ke mang chun che tik ke la ke so song ke la ke che song pon bom dam bom po la pen pin da ke tong an ke la ke leader sai selo la pen itu mi se ke mang do asitin a constituency asitin a PS la pen a wrong tin sta me leader ke par jab et po
thir asong ja parja pet po la puson si rong rup alo ke la ke ingtang plong pen sida so song ke la ke klem po dam po ka prek asong ke da ke lam chubai ke thanji tharve ke thornang ke jori po ka asap ta da ke la ke tobar masi abilo la ke tharve ke thornang jorun elo non ke songja teman la puson si CKG people la puson si training people dakke tharve ke thorang jorun elo dakke la so song pen ahok alam achu lam ke than aron lam ke than lai hui se non ke pachet dak po karbiang long non ma ke cherok to ke tu vek po ka che song chun vek po episosi behaina So Chingthenta constituency ka parlo senso bearong pen kilometer krepho mati ingkoy so si aking pen damsi langroy so ding damsi nola pi alang sun an Karbi Daily News apherang kya hin pen ka humri dam la pen karbiang long arada phan halaso nola pi alang sun amohor ke paklang pon Karbiang long arlu sitami kelang mia son duu lapuson si lang sunanathu sita penang an karbiang long aphan pachithang pon bomlo lason si ilitum karbiang long alangsun penang an kelang ni thekpon long ason si Karbi Daily News apherang ki ahin pensita jangmi ni phai hiniarni ada porphai trok pen hempen barsi dong hap thedong nolaso samhiti arong pen par ponsi senso be arong an palidam senso be arong aradatum pen chitongsi hadak aradatum Karbi Daily News apherang ki along nang chuning ridun haladak aradatum ke non puanta me arje lapen kijun alang lapen towar sita kimisen avi lapen sorkar pen ason ki pipon anta non puanta chodeng don long lepen lang pusi nang pachini don lapen Karbi Daily News apherang ki aphan nola pi alang sun sita pachi thangji aphan pura adim along an nang paklang ponsi pinirat atheng no sitami nang wan pilo den arong pen Rajiv B Karbi Daily News Kadon karbiang long ara tuan dilitum Karbi Daily News ain pen kibang ceng alang sun lo kipulila ke soceng dhenta habara long pen kusamen tarong men senso biarong pen kilometer klip ho ba kling untoy an dilitum neking pen rangbom atuwar man non make tuwar solam lepin lang royari isini tu bang bom lang lasi karbiang long ara na phan bang to lang su na pak lang ji phan si nilitum ladakan ang kiumri peda pen nilitum ata prang suche jun je pen nilitum ha nili hempen bang si motorcycle ada rasta cipikok si nilitum la bang to langsung kilang ji phan nang litum ha napak lang ji phan kabor ipen nilitum la bang to langsung long an nang humri long lo lasi dak lo kele meti kache rong pipi ake hai pi alang li la bang to langsung jasmet ke tuwar sawara belang tuwar sawar sitame kaponai poli phansi la bangko kenso biarong asor amekar ara to ana tumta chuning ri polon lape la bangko langsun lam site mache thangjia phan langsune kar bianglong to an tame langsun do bom lo bol tame la bangko langsun tai sia langsun lo kelang mese nati dipache thain phansi non make tuwar sawara belang lasi non make lam le lo paklang pon langsun kalau nang pulang beda teko, jangan. Jang mini phai hiniar ni koka sarpo picnic spot adung het harlong pharla along kichitang arpum kelong Lakha Sirkep Amreng constituency arlo Jirikinding police station ke parlo Koka Sarpo picnic spot adung het harlong pharla along inut pang thek kithitang arbum kelong pon birta kelong na tengki Amreng arong aradatum ki thekdam long pen tong sikot pen Jirikinding police station OC long kiteron aphan birta PC OC long kiteron sita adiman palidamsi kithitang arbum mati Aripi pangrum ponsi difu an postmarton maphan ponlo pusi Jirikindeng OC long kiteron ahin pen nang pachini dun kithitang arbum kelonga hol jeans long pants lapen achoy aki air pusi pangthek pon police atum nangke thandu na teng pulote apording piklo atheki non kithitang arbum kelonga hol anki Aripi side lo puta nang pachini dun thu lapen kithi ajirding pigachok amohor sitame pangthek thekthedet anno lapen kithi vegadon araba hematum aphan sitame non anta chini nelang pusi birta lognon baithalang sepen Robinson Rongpi Karbi Daily News pinya berta bangkel ansi kangton pon iglo kurwang thu